Ke pouli he pō nei, kua amanaki e Fono Ekepule ke liu totou e matafakatufono ke lata mo e fatifatiaga tupe he fakatufono a pogipogi. Kua ahiahi mai e hukui he fakatufono ha Filipaina ki Niue he faahi tapu kua mole. Mo e kua hoko mai e tau gahua tā sila puhala tū ki loto Alofi he tau magaaho nei. Fakaalofa lahi atu, ko au ko Esther Pavihi, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei. Fakamua, kua amanaki e tau matafakatufono fakalatalata ma e fatifatiaga tupe he fakatufono ke lata mo e tau 2024 ke he 2025, ke liuaki atu ke he Fono Ekepule a pogipogi. Ko e tau faahi tapu kua mole ne fakatutala ai e tau ulu fakatonu he tau faahi gahua fakatufono mo e komiti hakahaka tupe he Fono Ekepule. Nākai amanaki ke fai hikiaga lahi mai he tau tupe kua amanaki ke fakamole he fakatufono, ko e 68.4 e miliona tālā, mo e amanaki ke tātānaki 52.5 e miliona tālā. Ko e fatifatiaga tupe he fakatufono, ke lata mo e tau gahua kamata he aho 1 e mahina Iulai he tau nei, ke hoko atu ai ke he aho 30 he mahina ha Iuni he tau 2025, kū ai e tupe moua he fatifatiaga tupe nei ke he 15.9 e miliona tālā, ko e deficit a ia fakaperitania. To kamata e Fono Ekepule he matahola 9 a pogipogi, mo e fakapuloa ai ke he Leo Taogo Niue, ti pihia foki ke he TV Niue, ke he channel numela 1. Ko e faahi tapu ke hiva aki a nei he fakamaoki mai e tau fakaholoaga he Fono Ekepule ke lata ia mo e tau fakatufono fakalatalata ne fā, ke fakahui ai e tohi fakavē he motu. Fā e faahi tapu ne toe, ke taute ai e tau fono mo e fakatutala e komiti he Fono Ekepule, mo e tau maaga, mo e tau matakau kehekehe he motu. Kua fita ni he fono mo e fitu e maaga he magaaho nei, fono ai mo e maaga ko Lakepa he aho Tapu kua mole. Ko e tau maaga ne nākai la fono ia mo e komiti, ko e tau maaga ko Alofi Toga, Tamakautoga, Vaiea, Toi, Hikutavake, Namukulu, mo e maaga ko Makefu. Kua amanaki ke liuaki atu ke he Fono Ekepule ke lata mo e totouaga ke toluaki he mahina a Iulai, mo e tā atu ke he viliaga he tau tagata he mahina ha Aokuso. Ko e faahi tapu kua mole ne hoko mai e hukui fakatufono he motu ko Filipaina ke ahiahi mai, mo e ta mai haana tau pepa fakamooli gahua ke foaki atu ai ke he Palemia ko Tagelagi mo e Fono Ikipule. Kua maeke foki e lilifu Ambassador ko Kira Christian Azucena ke fakatutala mo e BCN News hagaao ia ke he haana fenoga. Pehē a ia, ne fakatutala a ia mo e tau takitaki he motu, ke he tau faga gahua kua mahuiga ke he tau motu ne ua, ke matutaki mo e gahua auloa ki ai, tuga e tau tagata gahua mai he tau motu kehe, labour mobility, pihia foki ko e tau lekua hikihikiaga he matagi, mo e tau gahua ke lata mo e puipuiaga he moana mo e tofia. Mo e tau fakaholoaga kua auloa ki ai e tau motu kau fakalataha he atu Pasifika. Kua fiafia foki a ia, ha kua fai magaaho ke feleveia mo e matakau he tau tagata Filipaina ne nonofo mo e gahua ke he motu. Kua ta mai foki e ia haana magafaoa he fenoga nei mo e o atu a lautolu kitekite ke he tau matakavi talahaua mo e fulufuluola he motu. Kua hoko e tau gahua tā sila ke he puhala tū ki loto Alofi he tau magaaho nei, mailoga ko e tau puhala tū mua atu e loga e tau peleoafi, ne kua o atu mo e mai he tau magaaho oti, kamata mai ai he tau matakavi ko Sir Robert's Wharf, ke hoko atu ai ke he palia nā i Tapeu. Ko e mena ia kua ole atu ai a lautolu he matakau gahua China Railway First Group, ke fakahautoka mai, mo e fakamolemole ke muitua ke he tau hatakiaga kua puhala atu ke he tau matakau fono takitaki maaga. Kua tei fakamaopoopo tuai e tau matagahua lalahi nei ke taute e tau puhala tū, amanaki ke fakakatoatoa he mahina ha Oketopa he tau nei. Ka e ha ha i ai agaia ni e falu a tau mena ne fa vihuvihu mo e kaikalau ke he tau gahua ha lautolu, tuga e falu a tau tagata fakaholo ne kua fa liuliu mo e nākai muitua ke he tau hatakiaga ke he tau gahua nei. Lafi atu foki ki ai, ko e fa tō tumau e uha, mo e nākai fai magaaho a lautolu ke matutaki fakamitaki e tau gahua. Ko e mena ia ne ole atu ai ke he tau tagata magaaho nei, kua hoko mai tuai e tau gahua ki Alofi, ko e mailoga, ko e tokologa e tau motokā ne fai o atu ki Alofi he tau magaaho nei. Ke mailoga e tau gahua nei mo e fakahautoka mai ha kua lali a lautolu ke fakakatoatoa mo e taute fakamitaki e tau puhala tū. Pehē mai e takitaki he tau fakaholoaga gahua he matakau CRFG ko John John, ko e vali tā fakahiku to fai magaaho ke toka ai ke maō mitaki, to fakaatā e tau peleoafi ke o atu i luga. Ko e mena ia kua ole atu a lautolu ke mailoga mo e muitua ke he tau fakailoaaga mo e tau cones kua tuku pauaki ke taofi aua fakaholo i luga he tau vala vali foou nei. Ko e magaaho nei, kua hafagi e hala lalo mai Tamakautoga ki Alofi, kua hafagi foki e falu he tau hala mai Tuila ki Kaimiti. Kitia ai ke he falu a tau vala he puhala tū nei kua oti e tau gahua ki ai mai i Tamakautoga ki Alofi, e falu a tau malona, ha ko lautolu kua nākai muitua ke he tau puipuiaga. Talahau mai a John John, mailoga foki e tau gahua nei ko e uta ni ke he afua po ke uha. Ka afua, holo mitaki e tau gahua. Ka e ka tō tumau e uha, to fai hikiaga ke lata mo e aho ia. Kua gahua foki a lautolu he tau magaaho nei ke he tokaaga he tau motokā, ke he faahi fale gagao Niue Foou, ti pihia foki ke he fale gahua fakatufono i Fonuakula. Kua kamata foki ke fakatūtū e tau molī puhala tū, kamata mai Fonuakula ki Huihui, mo e fina atu fakahaga ki loto Alofi. Ko e 174 e tau molī puhala tū nei kua amanaki ke fakatū. Ko e tau fakaholoaga nei he matakau China Railway First Group kua amanaki ke fakakatoatoa he mahina Oketopa he tau nei. Ko e fakaholoaga he matakau PACER Plus ke lata mo e tau kumikumiaga mo e tau gahua he tau faahi gahua kasitamu mo e faahi gahua fakahū meli, kua fakahoko ai he faahi tapu kua mole. Ko e matapatu gahua ke fakatutala mo e fakamaama e kakano he tau kumikumiaga nei, mua atu ma e tau tagata ke he tau tekenolo foou he faahi fakahū meli mo e faahi gahua kasitamu ha Niue. Kua tutala ai mo e pulotu mai he PACER Plus ko Olivia Pongkam. Pehē haana fakamaamaaga, ko e tau fakaholoaga nei ke kitia ai e tau kumikumiaga ma e tau faahi gahua he kasitamu mo e faahi gahua fakahū meli, ke he tau puhala mafiti po ke tau tekenolo foou, ke fakahagahaga mitaki mo e kitia mahino e ha lautolu a tau gahua. Pehē a ia, kaeke ke kautū e tau fakaholoaga nei, ko Niue e motu fakamua he lalolagi ke fakagahua e tau puhala foou mo e mafiti nei. Ko e tau motu ko Samoa mo Niue, kua fakahoko ai e tau kumikumiaga nei ki ai. Ti manako lahi a lautolu ke iloa e falu a tau mena ne vihuvihu ke he tau gahua nei, mo e onoono ke he tau puhala ke fakahagahaga mitaki mo e fai lagomatai tupe ki ai e matakau PACER Plus, ke lata ia mo e tau atu motu he Pasifika. Ko e tau fakaholoaga ia onoono atu ke he tau puhala e-commerce, mo e fakamafiti aki e tau gahua, e tau puhala fakafua koloa atu ke he tau motu kehe. Kua kamata ai he matakau Pacific Maritime Safety Program e taha kumikumiaga, ke lata ia mo e tau tagata he motu, hagaao ia ke he tau fakaaogaaga he tau tekenolo VHF network ne fakatū foou he mahina kua mole. Kua kitia ai ke he fofoga pepa he ofisa Komisina Tokoluga ha Niu Silani, ka manako e tau tagata ke fakakite manatu hagaao ia ke he VHF network nei. Kua manako ke logona e tau manatu he tau tagata futi ika, ko lautolu ne fai fakaaoga e tau tekenolo nei ka o atu ke he moana, ti pihia mo lautolu ne fai fakaaoga e tau letiō uta viko. Kua ole atu ki a mutolu ke fakakite e ha mutolu a tau manatu. Falu he tau hūhū ke he tau kumikumiaga nei, ke iloa e tau fakaaogaaga tumau, po ke nākai fakaaoga e tau tekenolo VHF nei, mo e fai mena nakai kua lata ke liu onoono ki ai, ke he fakahagahaga mitaki ma lautolu kua fakaaoga e VHF network. To pā mo fakaoti e tau kumikumiaga nei, he aho Falaile faahi tapu nei, aho 28 he mahina ha Iuni. Maeke ke moua e link ke he online survey nei, ke he fofoga pepa he matakau New Zealand High Commission ha Niue. Ko e taha pulotu pokiata, molea e 30 tau tau he gahua a ia, ko e tagata pokiata, ko ia ko David Kirkland. Kua liu mai a ia haana fenoga ke he motu he ua e faahi tapu kua mole, mo e gahua fakalataha ai mo e faahi gahua fenoga evaeva. Ko e haana gahua ke poki mo e tapaki e tau ata, ke lata ia mo e tau puhala ke fakatātā mo e fakaohooho e tau tagata ke evaeva mai ki Niue. Maeke e BCN News ke fakatutala mo David Kirkland hagaao ia ke he haana gahua. Pehē a ia, ko e tau gahua haana fakamahino ni ke he atu Pasifika, mo e kua uiina Niue a ia ke liu mai he valu tau e kua mole. Ti ko e tau ata haana ka poki to maeke he lalolagi ke kitia molea e 10 e tau tau i mua. To fakaaoga e lautolu e tau ata nei ke poki, ke fakatātā, mo e fakaohooho ai e tau tagata ke o mai ke he motu. Kua fakaohooho foki a ia ke he tau tagata pokiata he motu nei ke eke e gahua pokiata ma e gahua mau. Kaeke ka fia manako a koe ke fakaako ke moua e lotomatala fakapisinisi mo e palana fakamua, to moua e haau a pokiata, ka pehē a ia, ko e tau gahua pokiata kua mahuiga atu he vahā nei. Ka manako mooli a koe ke gahua pisinisi mo e pulotu he tau faahi gahua pisinisi, ti maeke foki ke moua tupe ki ai. Fakaohooho a ia ke he tau fuata ke kamata onoono ke he tau gahua pokiata, kua mahuiga lahi he tau magaaho nei, ha ko e tau tekenolo foou. Matutaki ke he tau faahi gahua fenoga evaeva he motu, kua moua mai e taha fakailoaaga he Aho Tuloto he faahi tapu kua mole, mai ia he faahi gahua evaeva. Kua liliu mai tuai e tau manu tafuā he tau faahi tapu kua mole. Kua hohoko mai tuai e fenoga ha lautolu he tau nei, ne fa mahani ke hohoko mai he mahina ha Iulai ke hoko atu ai ke he mahina Oketopa. Mailoga foki ke he faahi gahua fenoga evaeva, ko e magaaho taha nei ni he tau kua mole, ne hohoko mai a lautolu ke he motu. Mahuiga e tau fenoga mai he tau manu nei ko e tau tafuā, ke ta mai ha lautolu a tau punua foou ke feaki mo e fakamalu ai ke he tau vala tahi Niue. Pehē mai e ulu fakatonu he faahi gahua ko Maika Fuiniu, fiafia lahi a lautolu, ha kua liu kamata e magahala nei ke liliu mai e tau tafuā, ke kitekite ai e tau tagata he motu ti pihia mo lautolu kua fenoga mai pauaki ke onoono ke he tau tafuā. Ko e tau manu tahi nei, ko e tafuā ne fa o mai tumau ki Niue, ha kua hokulo mo e tavana e tahi mo e milino foki, ke lata ia mo e ha lautolu a tau punua fanau foou. Ke fakaoti aki e tau vala tala tutupu he pō nei, kua liu e gagao Koviti 19 mafuta hake he tau faahi tapu kua mole, kua fakailoa e faahi gahua malolō tino tokolima e tagata kua moua ke he gagao, ka e kua malolō mai falu ia lautolu. I ne afi he mole matahola 5, kua malolō mai tokotolu, ka e tokoua agaia ni ne nonofo puipui ke he tau kaina. Kua fakaaue atu ai ke he faahi gahua malolō tino ki a lautolu kua logona e tau fakamailoga ke he gagao, kua taute e tau siviaga mo e fakailoa age ki a lautolu. Mailoga ko e gagao mafiti a nei ke pikitia, ko e mena ia kua fakamanatu ka logona kua nākai malolō e tino, taute e tau siviaga, maeke ke moua e tau koloa sivi nei ke he faahi gahua malolō tino, nākai fai totogi. Ka iloa kua moua e gagao Koviti 19, kua lata ke nonofo puipui ke he tau kaina ke he 5 e aho, ato iloa kua galo e gagao. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e pouli he pō nei, liu matutaki mai he pō Tuloto ke lata ia mo e tau vala tala tutupu fakaperitania, ka ko au ko Esther Pavihi ne mavehe atu, monuina e pō, nonofo ā.